Check, mic testing, one, two. Kaniting tutung banal a bengi, anyang ing Ginu tamu linipat ya king bie ibat king kamatayan, ing Santa Iglesia agkatan no ring kayang anak king mabilug a yatu, ing mitipun-tipun la king pamagbante at pamanalangin at malugud a pamanaya. Iti ya ing tune Pasku, ing Paskua, ing pamaglipat ning Ginu ibat king kamatayan papunta king pangasubling mie. Paralan tamu ing kapigaganakan king kayang kamatayan at pamanyubling mie, kapamilatan na ning pamakiramdam karing kayang amanu at pamagmasusi karing kayang banal a misteryu. Kanita, mikakapanaligan tamung mirakayanan king kayang tagumpe, babo ning kamatayan, at mie tamung kayabe na ning Dios kapilanman. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, mirarakayanan kami king sala ning kekang ligaya, kapamilatan na ning kekang Anak, ing sulu ning yatu. Papagbanalan mu la iting bayung api, at palablaban mu kami king bayung kapanenayan. Padalisayan mu ring kekaming kaisipan, kapamilatan niting kapagmasusyan king Paskua, at dalan mu kami minsan a aldo king kapiesta na ning alang anggang sala. Iti ngan aduan mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. I Kristu, napun at king kasalukuyan, king kamumulan at ing kapupusan, ing Alpha at ing Omega. Kayangan, sablang panahun, at ing alang angga, kaya miyabie ing ligaya at upaya, king balang panahun, at manggaman king alang angga. Amen. King kapamilatan na ning kayang banal at maligayang sugat, ing Ginu tang Jesucristo, antabayanan na kata sana at papanitilian ingatan manggaman king alang angga. Amen. I Kristo yang sulu ning yatu. I Kristo yang sulu ning yatu. I Kristo yang sulu ning yatu. Magsaya kayu, ikayung upaya ning banua. Pasidalit kayu, sablang anghel na ning Dios. Kulisak kayung mipnung tula, sablang makapadurut king trono ning Dios. Atyupan ye ing trumpeta ning kaligtasan. Sinubli yang mebie ing kekatamung Ari, i Jesucristo. Magsaya ka, o yatung maslag a maslag king sala. Miningning ka king aslag ning kekang Ari. I Kristo migwagi ya, mangapnu ka king ligaya. Ing dalumdum mipawi nang bitasa. Magsaya ka, o Indung banal a Iglesia. Kulisak kayung mipnung tula ampon ligaya. Ing mengabus a sinubling mebie, saslag ya keka. Bustan yung kalugkug ya king tula ing lugal a iti. Kalugkug ning masikanang dalit ning mabilug a bale ning Dios. Pakamalan kung kakaluguran, makatalakad tamu kambe ku ngeni kaniting banal a sala. Pakiabayan yu ku king pamanyawad pakalulu king Dios, ban ibie na king e karapat-dapat nang ministru ing grasyang midalit king kayang kapurian king Paskua. Ing Ginu manatili ya kekayu. Isipan ye at luguran ing Dios. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Tune pin karapat-dapat at matulid ing purian ya kambe ning mabilug tamung pusu, kaisipan at siwala. Ing Dios a e mayayakit at Ibpang lubus mayupaya, at ing Anak nang bugtung a Ginu tamu. Uling inatbus na katamung Kristo, king kapamilatan ning mal nang daya, at ya ing memayad king alang angga tamung Ibpa, ketang kasalanan nang Adan. Iti ya ing piesta na ning kekatamung Paskua. Inyang i Kristo tune Kordero petere, at king kayang daya mipabanalan la ding sasalpantaya. Iti ya ing kabengyan, inyang kekayang segipan, ing bale na ning Israel king pangayalipan, Tinaid me at delakit king dayat malat, e man mebasa bitis. Iti ya ing kabengian, nung kapilan mu la liligtas ding sablang sasalpantaya kang Kristo, king karalumduman ning kasalanan at king yatung makasalanan. Babalik mu keka at pakiabe karing sablang banal. Iti ya ing kabengian, inyang pitlud neng Jesucristo ing gapus ning kasalanan, at mibangun yang mipnung tagumpe king kayang kutkutan. O Ibpa, alang angga ing lugud mu kekami. Tutung makapagmulala ing gewa mu para kekami. Sariling anak mu binie me, ban atbusan ing metung a alipan. O mapalad a kasalanan, o kasalanan a tutung kailangan, kasalanan nang Adan, mengaintulid kami king talapanatbus a saridegulan. Ing upaya na niting kabengian, papawi na ing dewakan, wawasan na ing kasalanan, susubli na ing mebating a kabanalan, alilan nang tula ing kalungkutan. Beng ing tune nuan, ngening yayagum ne ing banua king yatu, at ing tau mibalik ne man king Dios. Inya maligayang Ibpa, kaniting masayang kabengian, tanggapan me ngening bengi ing daraun ming sakripisyo ning kapurian. Tanggapan ing masusi nang daun ning kekang iglesia. Tanggapan me iting kandila ning Paskua. Parati me sanang itabi ing dalumdum na niting kabengian. Ing tala ning munag a e lalbug bitasa, dasnan ne sanang milalablab iting kandila. I Kristo tala na wari ning munag a sinubling mebie, at peparas king ketawan ning king aslag nang babie kapayapan. I Kristong bugtung mung Anak, a mabibie at magari, angga king alang angga. Amen. Pakamalan kung kakaluguran kang Kristo, pigmulan ta ne ing masusing pamaglame. Ngeni matingid tala sanang pakiramdaman ding amanu ning Dios, gaganakan nung makananu neng linigtas ing tau kekaban ning kekatang kasalesayan, at makatakdang aldo, tinubud ne ing sarili nang Anak ban maging talapanatbus tamu. Kekaban niting pamagmasusi king Paskua, idala ne sa ning Dios king kaganapan ing magligtas nang obra a pigmulan na kekatamu. Makiramdam ta pu karing pamamasa. Pamamasang ibat king libru ning Henesis. King pasimula, lelangan ne ning Dios ing banua at ing yatu. Ala yang kaayusan ing yatu, tatakpan na ning dalumdum ing kalalaman, kabang tutyup ya ing tutung masikan a yangin babaw ning danuman. Ngana ning Dios, "Mika ating sala," at linto ya ing sala. Ikit na ning Dios king mayap ing sala. Kaybat, kewani ne ning Dios ing sala king dalumdum. Inaus neng aldo ning Dios ing sala, at ing dalumdum naman inaus neng bengi. Miras ing bengi at dinatang ing abak. Ita ya ing mumuna nang aldo. Kaybat ngana ning Dios, "Mika ating maragul a suklub pilatan da ring danuman, ban pikawan yan ing danuman." At iti ing milyari. Lelangan na ning Dios ing suklub, at kewani na niti ing danum babo ning suklub king danum lalam na. Inaus neng banua ning Dios ing suklub. Miras ing bengi at dinatang ing abak. Iti ya ing kaduang aldo. Kaybat ngana ning Dios, "Mitipun ing danum lalam ning banua king metung a lugal, ban palto na ing malanging gabun." At iti ya ing milyari. Inaus neng yatu ning Dios ing gabun, at ing danum a mitipun, inaus neng dagat. Ikit na ning Dios king iti mayap. Kanita ngana ning Dios, "Palto yang miyayaliwang tanaman ing gabun, balang uring tanaman ating bini, at balang uring tanaman a mamunga king yatu ating butul kilub." At iti ing milyari. Pepalto na la ning yatu ring miyayaliwang klasing tanaman ating bini a tanaman at mamungang ating butul kilub. Ikit na ning Dios king iti mayap. Miras ing bengi at dinatang ing abak. Iti ya ing katlung aldo. Kaybat ngana ning Dios, "Mika ating sala king banua, ban mikawani ya ing aldo king bengi. Maging tanda la karing panaun ampo karing aldo at banua. Magsilbi lang sulu king sukluban na ning banua, ban aslagan de ing yatu." At iti ing milyari. Lelangan na ning Dios ding aduang maragul a sulu. Sunlag ya ing maragul kareti kabang aldo at sunlag ya ing malati neng bengi. Lelangan na la naman ning Dios ding batuin. Binili na la ning Dios king sukluban ding banua ban aslagan de ing yatu, ban sunlag neng aldo at neng bengi ikawani ne ing sala king dalumdum. Miras ing bengi at dinatang ing abak. Iti ya ing kaapat a aldo. Kanita ngana ning Dios, "Lunto la karing danuman ding dakal a mabie lelangan, at sulapo la ring ayup lalam ning banua." At iti ing milyari. Inya lelangan na la ning Dios ding maragul a asan ning danuman, at ding sablang miyayaliwang kakawe king danuman, at miyayaliwang ayup. Ikit na ning Dios king iti mayap. Benedisyunan na la ning Dios at ngana karela, Magpakarakal kayu at katmuan ye ing dagat. Ikayung ayup, magpakarakal kayu naman at katmuan ye ing yatu. Miras ing bengi at dinatang ing abak, iti ya ing kalimang aldo. Kaybat ngana ning Dios, paburen yang paltonan ning yatu ing miyayaliwang mabie lelangan, matunud at malyap, mangaragul at mangalati, at ita ing milyari. Lelangan na la ning Dios ding miyayaliwang animal, ding animal antimo ring baka at miyaliwa pang animal gagapang king yatu. Ikit na ning Dios king iti mayap. Kanita ngana ning Dios, lelangan taya ing tau king wangis tamu. Ila ring manibala karing asan na ning dayat malat, karing ayup, karing baka, at karing eganaganang animal, at karing eganaganang melelang a gagapang king yatu. Inya lelangan na ning Dios ing tau king wangis na. King wangis na ning Dios lelangan ne. Lelangan na lang lalaki at babai. Binendisyunan na la ning Dios at ngana, magpakarakal kayu at katmuan ye ing yatu at sakupan ye. Ikayung mamahala karing asan king dagat, karing ayup at karing eganaganang bage melelang a gagapang king yatu. Ngana pa ning Dios, lawan yu, babie ku la kekayu ring eganaganang tanaman ating bini king mabilug a yatu, at ing balang tanaman a mamungang ating butul kilub, ban maging pamangan yu. At babie ing sablang berdeng tanaman karing eganaganang animal, karing sablang ayup, at karing sablang melelang gagapang king yatu. At iti ing milyari. Lilawen na ning Dios ing sablang lelangan na, at ikit na ing tune mayap. Miras ing bengi at dinatang ing abak, iti ya ing kanam a aldo. Makanyan na lang inari ning Dios ding banua at yatu at ing sablang atyu karela. Ayari na ning Dios ing dapat na king ikapitung aldo. Pepainawa ya king ikapitung aldo king sablang bage depat na. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. King grasya ning Ginu, mipnu ya ing yatu. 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 Uling ing amanu nang Ginu mipnung katapatan, at apanaligan sabla nang depatan. Kaluguran na ing katuliran at katapatan. Yatu kaya yang kakapnuan king kayang ganaka. King grasya ning Ginu, mipnu ya ing yatu. King grasya ning Ginu, mipnu ya ing yatu. King amanu na banua melalang ya. Aldo, bulan, batuin at aliwa pa. Ing danum atyu king kalalalaman, kayang titipunan king metung mung karinan. Ing grasya ning Ginu, mipnu ya ing yatu. King grasya ning Ginu, mipnu ya ing yatu. Maligaya ya ing bansa nung ing Ginu ya ing Dios na. Maligaya ya ing balen a pinili na. Ibat banua makalawe ya ing Ginu. Sablang tau kayang lelangan lalawan na la. King grasya ning Ginu, mipnu ya ing yatu. King grasya ning Ginu, mipnu ya ing yatu. Ing Ginu ya ing kekatamung kapanayan, talasaup at kambilan. Maligaya kami uli na, uling ing lagyu nang banal panaligan mi ya. O Ginu, lugud mu kekami mu sana ipakit. Anti na ning kekami manalig. King grasya ning Ginu, mipnu ya ing yatu. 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 Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O lubus mayupaya at alang anggang Ibpa, lelangan mu keng makapagmulalang leguan at kayausan ing sablang bage. Saupan mu ke ngening makatalus nung nu anti maygit makapagmulala ing bayung lelangan a king pamangganap ning panaun inatbus me ing kekang balayan kapamilatan ning sakripisyu ning kekang Paskua, i Jesucristo, a mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Amen. Lukluk tamu pu. Pamamasang ibat king libru ning Exodo. Ngana ning Ginu kang Moises, Obat ala lang patugut mamaus pasaup? Sabian mu karing tau king isulung da na ing lakad da. Itas me ing tukud mu babo ning dagat at mapidua ing danum. Malyari na la kanitang makadalan ding Israelita babo na ning gabun a malangi, libutad ning dagat. Pasyasan ku la lub ding tau Ehipto, ban dulung la naman paratagal kekayu, at kaybat mirangal ku king kapamilatan na ning pamagtagumpe ku king ari, karing sundalus na, karing karung panggera na, at karing pakasake kareti. Potang sambutan ku na la ren, akilala da ring tau Ehipto king aku ing Ginu. Minalis yang lugal ing anghel ning Ginu a makauna karing sundalus na ning Israel, at minta ya king kagulutan da. Minalis ya namang lugal ing asyas a biga, angga king miras ya pilatan da ring tau Ehipto ampon ding Israelita. Pepadalundum ne ning biga ing daralanan da ring tau Ehipto, Dapot minye ne mang sala karing memalen na ning Israel. Inya ring aduang grupu da ring sundalung pakasandata, e ra ikwang mekapikan lapitan itang kabukas. Inatyat neng Moises ing gamat na babo na ning dagat, at sepul ne ning Ginu ing dagat king kapamilatan na ning masikan a angin ibat aslagan. Kabukas yang e papatugut titiup iting angin, at mikang malanging gabun king dagat. Mepidua ing danum at mekadalakit la ring Israelita, libutad na ning dagat king gabun a malangi, a makipader a danum king misusumangid na. Tinagal la karela ring tau Ehipto, angga king dagat a kayabe ding sabla rang kabayu, karung panggera, at ding pakasake kareti. Inyang malapit nang ganing aldo, linawe ya ing Ginu ibat king asias a api at biga, at linawe na la ring sundalus na ning Ehipto, at e ra na balu ing panyaptan da. Pepaburen na lang mengabara-bara ring parugang da ring karelang karung panggera, inya migkakasakit lang sinulung. Ngarang misabi-sabi ring tau Ehipto, "Ing makilaban kekatamu ya ing Ginu, at aliwa ring Israelita. Tara, mako tana keti." Ngana ning Ginu kang Moises, "Iyatyat me ing gamat mu tulid na ning dagat, at mitakup ing danum karing tau Ehipto, at karing karelang karung panggera, ampon karing pakasake kareti." Inya inatyat neng Moises ing gamat na tulid na ning dagat. Inyang sasala na, migbalik ing danum king sadya nang katas. Migkapilit lang aligtasan da ring tau Ehipto ing danum. Dapot tinulak na la ning Ginu king dagat. Migbalik ing danum at tikpan na la ring karung panggera, ring pakasake, at ding sablang sundalus da ring tau Ehipto, at tinagal karing Israelita king dagat. Alang mitagan metung man karela. Sinulung da ring Israelita ing pamaglakat da king malanging gabun ning dagat, kabang mengaring pader ing danum king mingatba karela. King aldo ita, linigtas ne ning Ginu ing balen Israel karing tau Ehipto, at ikit da lang pakapase ring mete king pampang. Miyatdanan lang takut king Ginu ring Israelita, inyang ikit da ing maragul nang upaya ning Ginu a ginamit na king pamagwagi na karing tau Ehipto. Mikatiwala la king Ginu at king talasuyu nang i Moises. Kanita ne kintang Moises at ding Israelita iting kanta para king Ginu, ngara, "Pagkanta ke ing Ginu, uling king pamakilaban migkamit yang tagumpe. Ding kabayu at ding karela pakasake, king dagat na la inugse." Dalitan taya ing Ginu, tagumpe na e mu nanu. Dalitan taya ing Ginu, tagumpe na e mu nanu. Dalit ku king Ginu, uling maligaya nang tagumpe, kabayu at karwa inikbag na king dayat malat. Ing sikanan ku at tepangan king Ginu manibatan. Ya ing Dios ku, purian ke, ya ing Dios nang Ibpa kung parangalan. Dalitan taya ing Ginu, tagumpe na e mu nanu. Dalitan taya ing Ginu, tagumpe na e mu nanu. Metung yang makilaban ing Ginu, Ginu ing lagyu na. Ding karwahe at sundalus nang Faraon, king dayat malat nikbag na la. Ding pekapili nang pamuntuk sundalus, linumud na la. King dayat malat. Dalitan taya ing Ginu, tagumpe na e mu nanu. Dalitan taya ing Ginu, tagumpe na e mu nanu. Anti lang mitakpan king danum malbug, batu la ring mengalbug. Tutu yang masikanan ing gamat mung wanan, O Ginu. Mengasambut la ding kekang ka Taya Ginu, tagumpe na e mu nanu. Dalitan taya ing Ginu, tagumpe na e mu nanu. Pabalausnan me ing balen a liniktas mu, at tenam king bunduk a bandi mu. Karin ya ing tuknangan mu, O Ginu, ing santuaryung gewa ra ding gamat mu. Magari ya kapilan ing Ginu. Dalitan taya ing Ginu, tagumpe na e mu nanu. Dalitan taya ing Ginu, tagumpe na e mu nanu. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O lubus mayupaya at alang anggang Dios, paligayan me ing lagyu mu kapamilatan na ning pamipalabung king pinili mung balayan, antimo ing pangaku mung malambat nang panahun. Bilang ablas king karelang tiwala, akit mi ya sana king Santa Iglesia ing katuparan ning pangaku mu. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk tamu pu. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Ing keka miglalang, mangari yang asawa keka. Ginung mayupaya ing lagyu na. Ing banal nang Dios ning Israel, ya ing magligtas keka, ya ing sasakup king mabilug a yatu. Israel, mengari ka king kayanakan a babaing talasawa a kewan ya ning asawa na at lubus meligalig. Dapot ing Ginu, ausan na kang magbalik na. Ngana, king ditak a penandit, likuan da ka, pasibayu, kuanan da ka uli ning maragul kung lugud. King ditak a penandit, gilutan da ka, uling mimua ku keka. Dapot ipakit ku keka ing lugud kung alang angga. Makanyan ing sasabian na ning Ginung magligtas keka. Pengaku ku kanitang kapanaunan nang Noe, king e na ku paralang albug king yatu. Ngeni, ipangaku ku keka, king e na ku pasibayung mimua, e ra na ka panyabianan o parusan. Malyari lang mawala ring bunduk at mayalis ding bunduk-bundukan. Dapot ing tapat kung lugud keka, kapilan man e miwakasan. Tuparan ku ing kapilan man ing pengaku kung kapayapan. Makanyan ing sasabian na ning Ginung malugud keka. Ngana ning Ginu, O Jerusalem, siudad a magkakasakit at ala nang akarapat, mamatula keka, ala metung man. Italakad ku lang pasibayu ring kekang pundasyun king kapamilatan ding batung mangamal. Gawan ku la ring kekang tore karing batung rubi, ding kekang pasbul dalan gawan ku la karing batung maslag. Ding makapadurut mung pader, batung mangamal ing kakung ikabit. Aku mismu ing turu karing kekang memalen, at dinan labis-labis a kabiayan ampon kapayapan. Ing ustisya at ing katuliran gawan da kang masikan. Miligtas ka karing manggipit at king takut. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Pupurian da Manalangin tamu. O Ibpa, agyang ngeni atatangalan mi la ring makapagmulala mung malang depatan mu king malambat nang panahun a milabas. Minsan linigtas me ing metung mung bansa king pangayalipan, dapot ngeni yaluk mu ing kaligtasan a ita karing sabla kapamilatan na ning binyag. Ding sablang balayan ning yatu maging tune no sanang anak Abraham, at patutuan dang karapat-dapat la king mana ning Israel. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Lukluk tamu pu. Pamamasang ibat king libru ning propeta Baruc. Makiramdam ka, O Israel, karing kautusan ning bie. Pakiramdaman mu la ban mabiasa ka. Israel, bakit atyu ka king bansa ding kalaban mu? Bakit metua ka king aliwang bansa? Bakit meging marinat ka, agpang king relihiyun mu at mengaring mete? Bakit mebilang na kang mete? Uli na galang ning gilutan me ing sibul ning kabiasnan? Nung tinuntun ka mu king dalan ning Dios, marahil mabibie kang payapa kabang panaun. Panintunan mu ing kabiasnan, ing sikanan, at ing beluan. Kanita mu abalu nung nukarin panintunan ing makabang bie. Ing sala apnube keka at ing kapayapan. Atin na waring menakit king tuknangan ning kabiasnan, o mekalub king pisisinupan na. Bukud mung ing Dios ing makibalu king kabiasnan. At aturuk na naman iti king kapamilatan ning pamanalastas. Ya ing linalang king yatu at mibili karing miyayaliwang animal. Gagalgal ya at mamintu ing sala neng ausan ne. Lunto ya at sunlag ing sala potang utusan ne. Inaus na la naman ding batuin at agad-agad lang mekibat at migpuestu karing lugal da, ban paligayan de king kapamilatan ding aslag da itang linalang karela. Ya at alang aliwa, nune ing kekatamung Dios. Ala yang kalupa, ikit ne ing dalan papunta king kabiasnan, at tiru ne iti kang Israel a pakamalan na. Linto ne manibat na kanita ing kabiasnan, at menuknangan yang kayabe da ring tau. Ing kabiasnan ya ing libru ning Dios tungkul karing kautusan, ing kautusan a manatili king kapilan pa man. E ya mate ing ninumang tutupad kaniti, dapot mate ya ing ninumang gumulut kaniti. O memalen ning Israel, magbalik kayu king kabiasnan at tuparan ye. Lumakad kayu king aslag a babie na. E yu sana babie kareng aliwa ing dangalan yu at karapatan. Memalen ning Israel, mapalad tamu, uling balu tamu itang makaibie tula king Dios. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ginu, kekami la tupan ding amanu ning kaligtasan. Ginu, kekami la tupan ding amanu ning kaligtasan. Ing batas ning Ginu ganap ya, babie yang bayung bie king tau. Apanaligan la ding tuntunan ning Ginu, kabiasnan babie ra king taung alang balu. Ginu, kekami la tupan ding amanu ning kaligtasan. Ding kautusan ning Ginu matulid la, ninuman ing tupad tula ing kamtan na. Ding utus ning Ginu makatud la, babie lang sala karing mata. Ginu, kekami la tupan ding amanu ning kaligtasan. Karapat-dapat ing gumalang mipnung takut king Ginu, sukat manatili iti kapilan man. Ding atul na ning Ginu babie lang katutuan, ala lang kakabiran ninuman. Ginu, kekami la tupan ding amanu ning kaligtasan. Malang migit king gintu, migit lang pibuburian king dalise gintu. Migit lang mayumu king inuyat, migit la kanyaman king pulu't panilan. Ginu, kekami la tupan ding amanu ning kaligtasan. Ginu, kekami la tupan ding amanu ning kaligtasan. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O mayupayang tutu at alang anggang Dios, mandatila ka sana kaniting sakramentu na ning kekang lugud. Itubud me ing Espiritu mung manumpun karetang mibait pasibayu king binyag, at ing makakumbaba ming kasuyuan, mirasan na king kayang kaganapan, kapamilatan na ning mayupaya mung sikanan. Iti ngan aduan mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. Ginung Dios, pepasalan me ing kabengian king ningning ning sinubling mebie Kristo. Pagkaluban meng karagdagan a sigla ing espiritu ning pamanampun king kekang Santa Iglesia. Ibayu mu kami king kaisipan at katawan, ban aibie mi keka ing kabilugan a pusung kasuyuan. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk tamu pu. Pamamasang ibat king sulat ning Apostol Pablo karing tau Roma. Kapatad, e wari mituru kekayu king inyang mebinyag tamu at miyabe kang Kristo Jesus, mebinyag tamu at miyabe king kamatayan na? King matulid a pangasabi, inyang mebinyag tamu, mikutkut tamung abe na, at mirakayanan king kamatayan, ban nung makananu yang sinubling mebie, king kapamilatan na ning maligaya nang upaya ning Ibpa, makanyan tamu mu namang mibiebie king panubayung bie. Uling nung mekiabe tamu kang Kristo king kamatayan na, makanyan tamu namang miyabe king pangasubli nang mebie. Balu tamu, king ing matua tamung pangatau, mipaku yang kayabe nang Kristo king krus, ban siran na ing upaya na niting katawan a makasalanan. At ba tamung miligtas king pangaipus king kasalanan. Potang ing tau mate ya, ala ne king upaya na ning kasalanan. Nung miyabe tamu king kamatayan nang Kristo, paniwalan tamung subli tamu namang mie kalupa na. I Kristo, antimo ing balu tamu king pangasubli nang mie, e ne mate kapilan man. Ala neng upaya keya ing kamatayan. Inya mete ya, mete ya para king kasalanan, misan mu at para king sablang panaun. At ngeni, mabie ya para king Dios. Inya ikayu man, ibilang yu nang mete para king kasalanan ing kekayung sarili. Dapot, mabie para king Dios king pangayabe yu kang Kristo Jesus. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad tamu pu. Reberendong Ibpa, matula ke pung darala kekayu ing masayang balita ning Aleluya. Aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. king sikwil dang batu, ding manalakad pale. Ya naman ing linto pekamasalese. Kanita ing Ginu, ya ing makikararap tana. At tune mapapagmulan. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, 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 Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Marco. Ligaya keka, O Ginu. Kalabas na ning aldo ning Sabat, sinali yang pabanglu di Maria Magdalena, Mariang ima nang Santiago, at i Salome, ban ikuskus da king bangke nang Jesus. Abak a maranun ning Domingo kanita. Kabang saslag ya ing aldo, mintala at milai king kutkutan. Kabang dalan, ngara ring metung at metung, "Ninu kaya ing makasaup kekatamu, ban ilako ne ing batung makasalabat king pasbul ning kutkutan?" Anyang lumawe la, ikit da king makalako ne ing maragul a batu. At anyang milub na la king kutkutan, ikit de ing metung a kayanakan a lalaking makalukluk king bananang wanan at makaimalan yang maputi. Mitakutan la. Ngana ning lalaki, "E kayu tatakut. Panintunan ye i Jesus ning Nazaret, ing mipaku king krus, ala ne keti, sinubli neng mebie. Oyan ing lugal nung nukarin da binili ing malan. Anya mako na kayu at sabian yu kari Pedro at karing aliwang alagad king muna ne kekayu Galilea. Dasnan yu ne karin antimo ing sinabi na kekayu kanita pa." Linwal la at memulai ing meko king kutkutan, uling gagalgal la king takut. Dapot kaninuman ala lang sinabi, uli na ning pangatakutan da. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Sinubli neng mebie ing Ginu. Aleluya, aleluya. Palakpakan taya pu ing Ginu na sinubling mebie para kekatamu. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Sana e ko pa mipapatudtud at e ko pa danupan. Pare-parehu ta pa pung e mengan. So, mibabata tamu pu, saguli ya pa ini. Okay. Ing buri kung pigunaman tamu ngening bengi, nanu ing kabaldugan na ning pangasubling mie ngeni kekatamu keti. E na panayan ing subli kong mie potang mangamate kayu. Potang talakad kong biglang lumwal karing kekong pansyun, balamu zombie maglakad at muli king ibpa. Malaut ya pa pu ita. E ne isipan pa ita, at e babala kanita. Ala na kong kontrol kanita, ing Apung Ginu ya nang bala kanita. Ing kutang ating hamun, nanu ya ing kabaldugan na at buri nang sabian ning pangasubling mebie ning Ginu para kekatamu ngeni at keti? Ita pu ing kutang at ita ing hamun. Nanu talaga ing kabaldugan na ning pangasubling mie para kekatamu ngeni, ngeni, keng kasalukuyan, keng sitwasyun tamu ngeni? Adua mu pung simpleng pakibat ing buri kung idaun kekayu. Mumunan dili ini, ing pangasubling mie, buri nang sabian, lalawe kang aliwang paralan, aliwang klaseng pamaglalawe karing bage-bage makapadurut at malilyari keka. Resurrection, buri nang sabian, a new way of looking at things. Konkreto pung alimbawa, anyang milabas tang prosesyun napun ampon nyang Miyerkules. Uling first time ku pung aranasan, pagumasdan ku ing e gana-gana. Mebigla ku karakal a tau, mifafamilya atyu la, pakabiblas la, pakagayak lang mangatuling, abe do reng familia da, tutuki keng prosesyun. At na karakal a tau, at na kagulu, at na kangye. Panupaya yu pu, keng pilubluban ku, sasabi ku at magsisti ku. Makanyan mu pala ing prosesyun keti. Alang solemnidad. Ot manalbe la ring dakal, makiusyosu, pipilan la ring mangadi. O ita ing panlalawe ku. Anya pung atin kung ikit, sana lalu keni. Atlu la pung mangatuang babai. Sabi ku, o reni pa, makiusyosu la mu. Inaus da ku, linapit ku. E no mitalakad kanu. Among, pasensya na ka, e na ke mitalakad. Dua mu nya ing gamat mu, kenu. Bakit pu, ngaku. Pepadala na kami mu keti, karing familia mi, uli pin e na ke makalakad, e na ke makatalakad. Migposisyun la pu lalam na ning kanopi na ning pisamban tamu, keni mi namu pu batyon ing prosesyun. Dening isipan kung makiusyosu la mu, e no pala milakad, pero anggang makanyan, pepadala la kilub pisamban, ban kanita, abatyon da mu at makapakiabe la king prosesyun. Dapat lon kung aliwang paralan ing prosesyun yu. At ikit ku pung pasibayu nyang tinuki ku, napun pu nya Biyernes, tinuki ku linakad. Mapagal, maluat ing lakaran, pero isipan ku, mas mapagal la ring manaya karing pibale-bale da. E la meko, e la sinuku, e la metudtud, babatyon da, makiabe la king prosesyun kapamilatan na ning pamanalbeng tahimik. Deng anak kakargan da, mengapatudtud na la, pero e la meko, makisanmetung kekatamung lalakad king prosesyun. Dapat lon ye king aliwang paralan ing metung a bage, ban kanita mas akit me itang malalam nang kabaldugan. Keng aliwang paralan, mas aintindian me ing sitwasyun da ring eganagana. Ita pu ing pamanyubling me. Lon taya ing eganagana, lon taya ing metung at metung, keng aliwang paralan, at manakit tamung makaranas tamung pangasubling mie. Alimbawa, siguru ing lawe yu karing familia yu, mapagal, makatak, dakal anyaduan, dakal pasali, maniglo, mialiwang klasi. Pero lon yu lang aliwang panlalawe at aliwang paralan. Lon yu lang mitmung lunus at lugud. Mekad, aliwa lang tau ring akit yu. Amen? Amen. Kadua pu. Dakal pu karing ikit kung makipag-procession, e la makatua. Dakal karing ikit kung makipag-procession, anak la pu. Kakargan da la ring anak da, bingut a malati, tutulak da la keng trolley ding anak da, ingkas da la keng karu ding anak da, ring aliwa, abe do ring anak dang tutulak at guguyud king karu. Anak lang mangalati ring ikit kung dakal tutuki keng procession. Meluma la ring mangatua. Ilang lalon ku, ilang buri kung lalapitan, ilang. At naku pu kasuelung menakit karing anak. At abe na kaku nyang anak ku, tutuki na ku naman maku keng procession, tutuki na ku makung sisimba, pituki-tuki na ku maku, tatayra na ku. Anyang anak ku, e ku man aintindian, e ku man balu nang gagawan mi, e ku man, basta manalangin ka, ano, lumawe ku babo, lon ko ring imayan, kunwari kung manalangin, pero alang kwenta kanaku, pero ali pu. King makanyan a paralan, megumpisang mitanam ing kasalpantayanan keng mura kung isip. Ikayu man pu makanyan. Mekad anak yu reni, mekad e da man balu nang gagawan ta karela, e da man aintindian ining gagawan tamu. Pero keng simpling paralan makanyan, yanad ta no king kabanalan. Keng simpling paralan makanyan anggang e da man aintindian, mumulat ta na la king kasalpantayanan tamu, karing tradisyun tamu, karing kaugalian tamu, king kapanwalan tamu king Dios a sinubling mebie. Deni pung makapagmulalang anak na talagang pigtakan ku ampong pigmulalan ku, reni pung kekatamung knights ampong maidens. Ila pung mumuna keng procession, no karakal. Magtaka ku, darakal, masanting ya pung problema ita. Darakal, e la tiri ita. So, ila pung minumuna keng procession. Anyang ikit kung mag-procession na pun, pakatapak la ngan. Kasi kanda lub reni, keng lub ku, pakatapak la ngan pu. Misadsad la kaya reni, ngaku. Ita pin, kalibutnan na ning procession, menakit kung metung maidens, balamu krus yang migsakab na, mibagsak ya pa. Itang bayu ke lumwal, atin kung maidens metung lepitan, magdala yang bandera. Asadsad me ya, ngaku kaya. Opu, ngana. At sidsad ne ing banderang daralan na. Ing metung a knight mitutukan, tutuki kanaku magdala yang holy water. Sabi da kaya, tukyan me ya mu, e me lalakwan, ngana. E ke pu apansin, kabang mag-procession ku, lalapitan ku ring anak, bibindisyunan ku la, e ku man tutuki keng procession, wa lungub ku keng procession, lalapitan ku ring anak. E ku apansin, tutukyan na ku pala keng gulut. E ku ne man kailangan, tuki-tuki ya. Pero uling ita ing penabilin da kaya, nya ne sipag, tuki-tuki karening holy water daralan na. Dening anak kareni, maniwala ku, anggang anak la, ila ring tututu at tutu. Ila ring tututu at tututu. Alang tsinelas, alang sapatos, miglakad keng prosesyon, pibabatan ing pagal, pero sinsad de. Karas da pu keni, memalis la pa. E la pa maibug muli keni no bisang matudtud. Kaya pu migaganaka, ngeni atin tang pamangan, napun ala. So, ila pu ring tune larawan ning pangasubling mie. Ila ring tune aske ning Ginung sinubling mebie. Amen? Amen. Atin ku pu metung paboritong kantang piulit-ulit ke, manibatan yang abalu ke. Simple mu ing pamagat na, "Mercy Now." Lunus ngeni, ngana pu nitang kanta. At deng lyrics na ning kanta, simple la mu ngana. Ngana nitang magkanta, i tatang ku ngana, matua ne, dakal ne agawa, ala neng akarapat, ugud-ugud ne. He needs a little mercy now. Agamit ne at kailangan ne ing ditak a lunus. I koya ku ngana makanyan mu naman, megobra ne i koya ku, dakal ne agawa, dakal ne sali para kekami, mapagal ne naman, tutua ne naman. And he needs a little mercy now. Makasawa, ditak a lunus para kaya. Kaybat sindu na ketang kanta, ing komunidad ku ngana, ing pisamban ku ngana, dakal ne ring agawa, mapagal ne, makalunus ne, at ila ngan, ining komunidad ku, ining pisamban ku, a little mercy for them will help. Kaybat balamu yari ne pa yari, ing kalikasan ngana reng ayup, ing e gana-ganang makapadurut kekatamu, they need a little mercy now, kailangan da rin ing ditak a lunus. At pati aku ngana, anggang anak ku pa, I need a little mercy now. Maniwala ku pu ita ing itsura na ning pangasubling mie Ginu. Mete ya king krus, king lunus na at lugud na kekatamu. At anting ganti, anting pamangilala kaya, itamu ngan, we could give a little mercy and love to one another. Amen. Ing gampanan taya pu ngeni, ing pamamendisyun keng danum, gawan banal para magamit pu karing kekatamung liturhiya. Talakad ta ngan pu. Kaluguran kung kapatad, aduan ta king Dios a Ginu tamu, ing bendisyunan ne iting danum a lelangan na, a gamitan tamu king pamigaganaka king kekatamung binyag. Ibayu na kata sana at papatinilyan na katamung tapat king Espiritu a tinggap ta ngan. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, kaniting kabyegyan ning kekang balayan, maglame ya kambe ning taimtim a panalangin. Mamale ka kekami kabang gaganakan mi ing makapagmulala mung dapat ning kekaming pamaglalang at ing lalung makapagmulalang dapat ning kekaming pangayatbus. Bendisyunan me iting danum, patubuan me ing bini, pakasngawan na kami at linisan. Gewa meng talasuyu mung alagad mung ganaka, kapamilatan na ning danum, linigtas me ing kekang balayan, at pinawi mu ing kau da ring tau king disyerto. Kapamilatan ning danum ning propeta, pepabalu me ing metung a bayung kasunduan a gewa mu king tau. Kapamilatan ning danum a pepabanal mu kang Kristo king ilug ning Jordan, binayu mu ing palpikasala ming anyu king pamandilung babie pasibayung pangabait. Bustan mu iting danum, paganaka na ing kekaming sariling pangabinyag. Bustan mung mirakayanan kami king tula ring kekaming kapatad a mabinyag ngening Paskua. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Deta pung ating kandila kekayu, sindian no ring apostol ding kekayung kandila. Pakamalan kung kakaluguran, kapamilatan ning misteryu ning kekatamung pangakabus, mikutkut tamung kambe nang Kristo king binyag, ban mibangun pasibayung kayabe na ning metung a bayung bie. Ngening agampanan ta ne ing pamagmasusi ning Kuaresma, ibayu ta lang miyuman ding pangakung gewa tamu anyang mebinyag tamu, anyang sikwil taya i Satanas at ing kayang dapat, at mangaku tamung sumuyung mitmung katapatan king Dios at king kayang Santa Iglesia Katoliko. Deta pung alang kandila, pakipatung yu ring wanan yung gamat, itapat yu pu keng pusu yu. Ita mung ating kandila, talakad tala ring kandila tamung makasindi, at ibayu tamu ngeni ing pangaku ning kekatamung pangabinyag. Anyang mangalati tamu, e ta pa agyung makibat, deng tegawan tamu, deng pengari tamu, ilang mekibat para kekatamu. Ngeni pung atyu tana keng isip at mangatua tana, balikan tala retang segud da para kekatamu, at itamu mismu, ibat karing pusu tamu, pakibatan la reting makatuking kutang. Anam la pung kutang, deng mumunang atlung kutang, hinggil king nanung sasakwil tamu. So, sasakwil ta i Satanas at ing dapat na, inggang marok a dapat, inggang matsura nang ugali, ing pamanako, pamaglaram, pamamate tau, pamanyirang puri, at mialiwang kasalanan, deting ngan sasakwil tamu at patuloy tang sasakwil. Kaybat detang tutuking atlung kutang hinggil king nanung sasalpantayanan tamu. Maniwala tamu king metung a Dios na miglalang kekatamu at malugud at mapakalulu kekatamu, at king Ginu tang Jesucristo, king Espiritu Santo, at king kayang Santa Iglesiang telakad na para kekatamu. Kaluguran kung kapatad, kabang makasindi la ring kandila tamu, ring alang kandila, ing gamat da karing pusu tamu. Agkatan da kong pakibatan yung mitmung katutuan deting makatuking kutang. Sasakwil ye i Satanas? Opu, sasakwil ke. Sasakwil yu ing kayang sablang marok a dapat? Opu, sasakwil ke. Sasakwil yu ing sablang alang laman a pamanukso? Opu, sasakwil mi ya. Sasalpantaya kayu king Dios Ibpang mayupaya, miglalang king eganagana? Opu, sasalpantaya kami. Sasalpantaya kayu kang Jesucristo, ing bugtung nang Anak a Ginu tamu, mibait king Santa Mariang Birhen, mipaku king krus, mete at mikutkut, at sinubling mebie, at ngeni makalukluk king dane nang wanan ning Ibpa? Opu, sasalpantaya kami. At sasalpantaya kayu king Espiritu Santo, ing Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, at king pangasubli nang mie ring katawan, at king bie alang angga. Opu, sasalpantaya kami. Iti ya ing kekatamung kasalpantayanan. Matula tayang papasyag kang Kristo Jesus a Ginu tamu. Amen. Aleluya. Amen. Tandanan yu pu reng sinumpa yu arapan na ning Dios at pamatutuanan yu pu king bie yu sana. Amen. Patayan yu no pu ngeni ring kandila. At lumakad ku pung bendisyunan da kayu king bayung bendisyun a danum, tanda ning kekatamung pangabinyag at kasalpantayanan tamu king Dios. Kapatad, kambe ning tula king pamanyubli nang mebie Kristo, king panalangin, lumapit ta king Dios a Ibpa tamu. Dimdam na at pekibatan ing panalangin ning anak a bina nang pakamalan. Manalig tamung pakiramdaman no sa ring kekatang kayadwanan. Nga tamung manalangin, Ginu, pakiramdaman mo ring panalangin mi. Ulitan taya pu. Ginu, pakiramdaman mo ring panalangin mi. Ban ding pastul manimuna la king kasalpantayanan at suyuan mitmung lugud ing kawan a pigkatiwala nang Kristo karela, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mo ring panalangin mi. Ban ing mabilug a yatu, magsaya ya king kanwanan ning tune kapayapan, ing kapayapan a bibie na mismung Kristo kekatamu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mo ring panalangin mi. Ban miyalilan tula ing lungkut ding magkasakit tang kapatad, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mo ring panalangin mi. Ban ing kekatang komunidad, mika kasalpantayanan ya at sikanan munye patutu king pamanyubli nang mebieng Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mo ring panalangin mi. Tahimik tala pung ipanalangin ngeni ring sablang kayadwanan tamu. Ganakan la minsan pa ring kapatad tamung masakit, ding kapatad tamung magkakasakit, ding magingalu, ding ating kapanamdaman. Panalangin tayu pu ing bansa tamu na magsadya para king daratang a halalan, na ring tau akit da sana ing katutuan at magboto la sana agpang king kabiasnan da. Panalangin tala pu ring sablang manungkulan kekatamu, ring sablang susuyu kekatamu, pati na pu ring kamag-anak tamu, ring familia tamu, ring siping tang bale. Panalangin taya pu iting parokya tamu, Santiago Apostol Parish, keti Betis, na sana biaya neng pasibayu ning Ginu, pasulungan king kasalpantayanan. Panalangin tala pu, lalung-lalu na ring anak tamu na manyadsad at misundu kaniting kasalpantayanan tamu. O Dios a Ginu mi, anyaduan ming bendisyunan mu la ring sablang taung bahagi na ning bie mi. Ring taung dudurut kekami, ding taung pasikan lub kekami, ding taung susuportan mi, ding taung kayabe mi king bie mi. Pisasanmetung mu kami king lugud, king kapayapan, at king kasalpantayanan, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu ring panalangin at ain ning kekang balayan, kapamilatan ning saup mu, iti sanang misteryu Paskual ning kekaming pangakabus, idala na king kaganapan ing magligtas a obrang inumpisan mu kekami, king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Isipan ya't luguran ning Dios. Isipan mi ya at Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, o Ibpa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Pupurian da ka king lubus maragul a tula, kaniting panahun ning Paskua, anyang i Kristu meging talapagligtas mi ya. Ya ing tune Kordero a milalako king kasalanan ning yatu, king kayang kamatayan sinintang na ing kekaming kamatayan, king pamanyubli nang mebie, linari na't binalik ing kekaming bie. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing keka ligaya at ngami ngan kakanta. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at puri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita, adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryu ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang. Katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu. Aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristiano, nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ring masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapurian, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kaming mitmung kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, Ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilug a nagpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Matula tayu pung ibie ngeni ing kapayapan na ning sinubling mebie Ginu. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you. Kapayapan pu kekayu. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ngeni pu king mapilan a penandit, agkatan da kayung alben yang taimtim, ing talagang salubung, yak pu maniwala ku, makanini talaga ing milyari anyang salubungan ne ning sinubling mebie ing indu nang ing Birhen Maria. Tahimik tamu pu saguling migunam at alben iting talagang salubung a milyari. Itang kodigo ku. Yaku pu, panualan ku, makanita talaga ing milyari anyang mumunang diling salubung. Ing Ginu mismu yang milako belu keng Birhen, ninu mung anak a e mayap, na mawala ya, mate ya, potang sinubli ya mebie, muna neng diling puntan i ima na. At iti pu ing kapanualan nang San Ignacio, yang minunang mekaisip kaniting salubung. Isipan na, ninu mung anak mayap, e ne puntan ima na mumunan dili, pangasubli na mebie. At ita pu ing kapanualan ku talagang milyari. So, buri tala pung dinan mayap a oras dening ginanap kanining kekatamung malating drama, ing Angel i Aya Colorado. Palakpakan taya ing anghel. I Aya, Aya. Ay, Aya, keni. Tera katang pasibayu. Siya kung tumerak. Kaybat den pung apostol, i Jevon Colala, Patrick Magtoto, ampo i Shamsadin Ignacio, o i Kiel Joshua Caballo. Palakpakan tala pu. Deng aduang Maria, i Crisalin Ignacio, ampo i Margin Hinco. Keni kayu, keni ka pa, keni ka pa. Ing Kristo pu i Joshua Romero. Joshua Romero. At ing kekatamung Birhen Maria, i Rochelle Abad. Rochelle, kayu. Thank you very much. Dati pung Miss Guagua ini. So, pasalamatan tala pu ing mig-direct pu, e mi asahan na agawa na ini. Last minute ya mu pung linub at mig-direct, ini pung kakaluguran tamu, i Marlene Shine Canta, ing gagawa pung inventaryu karing paintings tamu pung rebulto. Gagawa, lilista no pu reng mendatang ya pu kekatamu, kilub na niting malyaldo, ba nung gawan ing inventaryu, catalog na la ring paintings tamung mangamal kening museum ampo king pisamban, i Miss Marlene Shine Canta. Kaluguran tayu pu ini. Shine, thank you very much. Thank you very much. Marunong ka palang mag-direct, ha? Di mo sinasabi sa akin. Ating production design pu, i Apple Nolod. Apple, thank you. Very good. Kenny. Okay. Okay, so, deta pu, dakal a dakal pu salamat kekayu ngan. Minsan pu, palakpakan tala rin ing magaling namung staff. Thank you. Angel. Angel. Thank you. Okay. Sa susunod ulit, ha? Okay. So, dakal pu salamat. Thank you very much. Mayap a oras kekayu. Thank you very much. Thank you very much. Makanyan mu naman pu, buri ta lang pasalamatan deng PPC, deng barangay organization, mig-sponsor keng misa inyang recollection, meme pamangan, deng Barangay Pastoral Council, deng media group, deng altar servers, maidens, deng ASAP, deng marshal, deng lectors, commentators, music ministry, deng seminarista, deng Thursday group, Martyrs group, Dalakitan, convent staff, Mayor Dante, reng pulis, barangay tanod, ding memie pamangan at prutas, deng midaun luncheon meat, ding mikiabe keng prosesyun, ding makibandi karing karu ampo karing imahen, at ikayu ngan pung mekisan metung king kekatamung kapagmasusyan. Dakal a dakal pung salamat kekayu ngan. Palakpakan tayu pu ing metung at metung. At special mention pu king kekatamung masipag a PPC President, i Brother Mok, ampo pu ing kekatamung finance, i Atching Sel Gosyoko. Palakpakan tala pu ri Brother Mok. Okay. Atin la pung libreng pamangan kanu kaybat na nining seremonyas. Kaybat, paganaka ku pu ing schedule tamu bukas, atin tamung malating salubung, alas 5 ning abak, ing sinubling mebie Kristo ampo ing Birhen, mikit la pu keni king arap pisamban, kaybat alas 6 ing misa. Kaybat atin ta pung misang alas 9, nung nukarin kukumbiran ku reng anak yu, dinan mi la pung pamangan, pakanan mi la ketang misang alas 9. Mag-umpisa na naman pu ing karelang Sunday school. Kaybat itang misang 5:30 ning gatpanapun. Kaybat pu, metung yang bage ini e yu kakalinuan. Keng Lunes pu, ing kekatamung katlung fiesta nang Santiago, kaduang patron da ring karpintero. Atin tamu pung misang alas 5:30 ning gatpanapun pu. Agkatan mi la pu, renggang asawa yung lalaki, renggang karpintero, renggang alwagi, renggang magdukit, renggang pintor, iting misa para karela ya ngan pu. Papuntan yu keti, pipablisan yung maputing polo or maputing t-shirt, ila pung parangalan tamu. Lukluk la, arapan na ning pisamban pu, ketang gulut. Itamung asawa da at itamung babai pu. So, bukas pu ita, alas 5:30 ning, ay, keng Lunes pu ita, alas 5:30 ing misa, kaybat na pu ning misa nga ita, ating makuid a prosesyun, kayabe nang San Jose, kayabe nang Santiago Apostol, kayabe ning sinubling mebie Ginu. Kaybat pu, keng Martes, painawa, alang opisina at alang misa, Martes pu. Mamuklat ing opisina at ing misa, magumpisang pasibayu itang Miyerkules abak pu. So, ita mu pu, dakal a dakal salamat kekayu ngan. Talakad ta pu ngeni para king tauling panalangin. Idaun ta itang inggang pagal tamu, inggang seremonyas tamu, inggang liturhiya tamu, inggang prosesyun tamu, inggang depatan tamu, ining milabas a paruminggu, para karing familia tamu, para king bansa tamu, para kaniting komunidad tamu keti Betis. At anyadwan tamung ing Birhen, bendisyunan na ngan iti, at saupan na katamung idaun la king Dios. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Ini pu ing simple tang assignment. Simple ya mu, gawan ta ne ngeni. Anyang malati ku, istung sinubli mebie ing Ginu, ausan na kung tatang ku, kaybat palundagan na ku. Bakang Tomas ngana. Okay? So, ganita pu ing gawan tamu, Batangan Tomas. Okay? At the count of three. One, two, three, go! Jump! One, two, three, jump! May bendisyun na kayu? Ali pa? Ali pa? Kaya pa binigay bendisyun? Ay, at ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ing kekong familia. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Minsan pa, one last jump for the Lord Jesus. One, two, ready, jump! Sino